Amis de la JC Picot, bonsoir. Ouais. Je recommence parce qu'on n'est pas beaucoup, donc il faut y aller. Chers amis de la MJC Picot, bonsoir. Ouais. Alors, ce soir, Slamos existe depuis novembre 2019. Plus ou moins à chaque fois, on a eu la chance de pouvoir faire une première partie musicale. Et ce soir, on accueille Tania Leng. Ouais. De Glasgow, de Glasgow, qui va... Au Pays de Galles. Non. Mais qui va nous enchanter, je suis sûr. On applaudit très fort Tania. Alors, je vais vous amener un petit peu un voyage en Écosse, en fait, je viens de là-bas, avec des petites variantes au milieu. C'était une chanson sur un poème de Robert Burns. Et Robert Burns, c'est un des plus grands poètes écossais. On l'appelle Bobby chez nous. Et c'est en langue scot, c'est-à-dire en langue écossaise, qui est une très très vieille langue du 16e, 17e, 18e siècle, et qui est une très très grande langue de poésie que beaucoup de poètes à l'époque ont utilisée et qu'on utilise toujours aujourd'hui. C'est toujours une langue nationale.
et très très utilisée par la poésie parce que c'est une langue qui mixe beaucoup du vieil anglais, du norrois, du côté des vikings, du germain, du français. Loc vient de lac, douce, cavalier, cavalier. Il y a beaucoup de... Voilà, c'est une langue très très imagée, magnifique pour être chantée. Maintenant, je vais vous chanter Barbara Allen, qui est une très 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 vieille ballade écossaise qui a été remixée, refaite dans tous les sens. Et c'est l'histoire de Barbara qui refuse l'amour d'un mourant. Et cet homme meurt, déçu qu'elle ne réponde pas à son amour. Et elle meurt de chagrin après. C'est terrible. Et à la fin, elle demande d'être enterrée près de lui afin que de chacun des deux tombes, on a l'image d'une rose qui sort de la tombe et les deux roses qui s'enlacent. Qui est comment dire, une image très très utilisée en celtique, avec les nœuds celtiques qui se croisent. Voilà. Barbara Allen. Was in the merry month of May, when Glibbert's song was swelling, Sir William on its deathbed lay, for the love of Barbary Allen. He sent his servant to the town, to the place where she was dwelling, saying, you must come to my master dear, if your name be Barbary Allen. So slowly, slowly she got up, and slowly she drew nigh him, and the only words to him did say, yeah man, I think you're dying. He turned his face unto the wall, and death was in him welling, goodbye, goodbye to my friend's soul, be good to Barbary Allen. When he was dead and laid in grave, she heard the deathbells knelling, and every stroke to her did say, hard-hearted Barbary Allen. Oh mother, go dig my grave, making the flong and narrow. St. William died of love for me, and I will die of sorrow. And father, oh father, go dig my grave, making the flong and narrow. St. William died on yesterday, and I will die tomorrow. Barbary Allen was buried in the old churchyard. St. William was buried beside her. Out of Sweet William's heart there grew a rose, out of Barbary Allen's a briar. They grew and grew in the old churchyard, they could grow no higher. At the end they formed a true lover's knot, and the rose grew down the briar. Maintenant, je vais vous chanter une chanson que j'ai cherchée longtemps, après avoir vu le film La leçon de piano. En écoutant la musique, je connais ça. Donc je l'ai trouvée, et en fait, Michael Nyman a utilisé une très très vieille chanson de Roberta Nile, une chanson écossaise, qui s'appelle Gloomy Winter New Era.
trees may burn in cheerio, trees may burn and birds may sing, flowers may bloom and virtues spring. Joy to me they cannot bring unless with thee, my dearie-o. Trees may burn and birds may sing, flowers may bloom and virtues spring. Chant and me they cannot bring unless with thee, my dearie-o. Un petit mot pour rapport à l'instrument que j'ai. Donc c'est une lyre. Vous n'avez jamais vu ça avant, c'est normal. Jusqu'à l'année dernière, il n'y en avait qu'un seul exemplaire en France. Maintenant, il y en a deux. C'est un luthier en Bretagne qui me l'a fait parce que j'ai demandé une lyre à 10-12 cordes. Il m'avait dit, il avait ça sur ses plans. Et en fait, il est archéologue. Et en Norvège, ils ont retrouvé ce type de lyre, ce dessin de lyre, sur des vieux portails de vieilles églises du XIIe siècle en Norvège. On suppose qu'elle a existé, parce qu'on la retrouve dans plusieurs endroits, etc. C'est une lyre qui est rattachée à l'histoire, à la légende, on va dire, du roi Ragnar, et qu'on retrouve aussi chez les Germains, cette même légende, sur la fosse aux serpents. Donc le roi Ragnar, le roi viking, c'est tout au conditionnel, mais bon, l'histoire est sympa, est fait prisonnier par le roi anglais qui le condamne à mort, et la sentence à l'époque, c'était de construire une énorme fosse remplie de serpents et de balancer la personne dedans qui mourrait dans des souffrances atroces. Et ce roi Ragnar aurait demandé, parce qu'il était musicien, de mourir avec sa lyre, celle-ci. Et sur les portails des églises, c'est le tableau qu'on voit, on le voit au fond de la fosse, au milieu des serpents. Ils lui ont délié les pieds, mais ils lui ont attaché les mains dans le dos, et avec les pieds, il joue sur la lyre. Ce qui permet, en fait, il se met à jouer avec la lyre, etc. Et les serpents s'endorment, sont cool, etc. Et au bout d'un certain temps, un tout petit serpent vient gentiment le mordre directement dans le cœur, sans souffrance, pour qu'il meure en paix. Voilà. Donc ça, c'est la petite histoire. Donc en haut, vous avez une fleur de lys qui n'a rien à voir avec la royauté, etc. C'est une fleur symbole en Norvège. Et donc elle a 12 cordes, et je l'ai spécialement demandé, parce que, étant écossaise, en fait, ma famille est originaire des îles des Orcades, et les îles des Orcades et les Shetlands, tout au nord, étaient norvégiennes avant d'être écossaises. Donc voilà, ça faisait le lien avec mes ancêtres quelque part. Et je vous parle de ça parce que là, je vais vous chanter une superbe chanson des Orcades qui raconte, en Écosse, on a beaucoup d'animaux un peu fantastiques, comme la licorne. On a les kelpies aussi, ce sont des chevals qui vous prend et qui vous noient au milieu du lac. On a des mermaids, c'est-à-dire des sirènes, et on a aussi des silkies. Donc les silkies, c'est une légende dans les Orcades. Et pour la petite histoire, l'homme est un phoque, donc il nage, et quand il fait jour, il arrive sur Terre et il perd sa peau, il devient humain, il se marie, il a des enfants. Et là, dans cette chanson, il parle à sa femme, il dit voilà, maintenant il est temps que je repars dans l'océan, je vais aller nager. Et un jour, je reviendrai chercher mon fils pour lui apprendre aussi à nager et à devenir un silky. Et il la regarde et lui dit, mais ne t'inquiète pas, toi tu vas te remarier, il n'y a pas de souci, mais tu vas te remarier avec un chasseur. Et un jour, ce chasseur nous tuera, moi et ton fils. Donc c'est une chanson qui a été beaucoup reprise en folk par John Bess, entre autres, The Great Silky.
Maintenant, c'est un petit instrumental qui vient d'un cantique breton. Ça, c'était mon enfance quand j'étais en Bretagne. Un cantique que Alan Sibel a beaucoup repris aussi, Lauren McKinnitt, etc. Il s'appelle Spirit of the Die.
Maintenant, je vais vous chanter de Rodenschried, qui est un texte écrit par Lady Nairn, qui est une très très grande poète du XVIIIe siècle. Et vous vous doutez bien, quand vous êtes une femme au XVIIIe siècle, vous ne mettez pas votre nom. Et il y a beaucoup de ses poèmes, et elle composait aussi de la musique, beaucoup de chants qui sont aujourd'hui très très célèbres, et elle mettait un nom masculin, etc. Et en fait, on s'est aperçu qu'elle a fait énormément de choses. Donc il y a beaucoup en Écosse, en fait. Elles sont 3 ou 4 à être très très célèbres et avoir écrit dans ces siècles-là où la femme ne devait pas, beaucoup de très beaux textes. Donc c'est de Rodenschried, qui est le sorbier, c'est un arbre. Et ce poème est très très beau parce qu'en fait, ça raconte tous les souvenirs qui se passent sous cet arbre. Donc on voit la famille arriver, grandir, les enfants qui arrivent, qu'elle fait sauter sur ses genoux, et après c'est une grand-mère, etc. Et la vie continue. Et c'est un très très beau texte. Rodenschried. And one that with money ties on him and infancy. Islands where the first of spring, the flows, the summer sky. There once they seek a bonny tree in your the countryside. Oh, Roden tree. Often that thou in summertime we are thy clusters white, our rich and gay thy autumn dress with berries red and bright, on thy festive with many names which none may I see, but they are graven on my heart, forgotten they can be. We sat beneath thy spreading shade, the birds round thee ran. They put thy bonny berries red and necklaces to strand. My mother, oh, I see her still, she smiled as spots they see, with little Jamie on her lap and Jamie on her knee. Oh, Roden tree. Oh, there rose my fairest prayer in honey evening sky. How sweet was then my mother's voice in the martin sky. No, again we meet no more beneath the rowan tree, but her thoughts around thee twine, O hame and infancy. Oh, Roden tree. Alors, une chanson comme là, les 2 prochaines chansons sont un peu politiques, entre guillemets. Bob Size the Tweed, c'est en fait une chanson, un texte qui parle. Alors, il prend le Tweed un peu comme. C'est une rivière qui est entre l'Écosse et l'Angleterre, et un peu comme une image de la frontière. Voilà. Et le texte dit tout simplement: arrêtez votre bordel des 2 côtés, ça serait sympa que vous vous entendiez, que vous soyez copains. Voilà, en gros, c'est ça. Ouais. Donc, c'est rempli d'espoir entre que les Anglais et les Écossais un jour s'entendent. What the spring with jasmine and rose, what the summer with all its gay train, or
for the splendor of autumn to those who battled the freedom again. Let the love of our land sacrifice, should the love of our people succeed. Let friendship and honor unite and flourish on both sides of twin. No sweetness the senses can chill, which corruption and bribery blind. No brightness that gloom can he clear, for honor's the sun of the mind. Let the love of our land sacrifice, to the love of our people succeed. Let friendship and honor unite and flourish on both sides of twin. Let virtue distinguish the brave, bless the riches and lowest degree. Think them poorest who can be a slave, them riches who dare to be free. Let the love of our land sacrifice, should the love of our people succeed. Let friendship and honor unite and flourish on both sides of twin. Dandim dum duri dum dum, bandai du dai di dum, bari dum di dum da dum di dum, bandai du dai di dum. Let the love of our land sacrifice, to the love of our people succeed. Let friendship and honor unite and flourish on both sides of twin. Et la deuxième qui est politique est un texte et une musique composée par David Steele, un très grand compositeur aussi, qui est mort malheureusement. Mais il a fait ce texte en 1997 en l'honneur du référendum qu'il y a eu en Écosse pour créer un parlement qui aurait ses propres lois, son propre système fiscal en Écosse, parce qu'avant, tout l'argent partait à Londres et rien ne remontait en Écosse. Mais comme en Écosse, ils ont trouvé un petit peu de pétrole dans la mer, ça a un petit peu changé la situation. Donc voilà, c'est une chanson qui est pour le référendum, qui dit tout simplement aux Écossais, bon, arrêtez de vous chamailler, ce serait bien de vous entendre entre vous, et qu'on fasse quelque chose pour notre pays, qui est l'Écosse. Not to what we hear, this land will believe, the hill and glen, the thought extreme, fertile and field. They seem to offer different views when looked at from within. Can strangers be the only eyes to see as you're as you? The choice will be upon us soon to set our destiny. To Scotland yet, whatever yet may be. Amid the tongues spoke different ways that passed the pleasant times, each separate and wet and white, that's where our ocean lies. For should one once unwind itself, the other stay for sake, forever lost, all the strands would break. The choice will be upon us soon to set our destiny.
someone else. We never have the strength to solve all the problems for ourselves. In short, we found each other mere, learn this from our past, and together we can choose for ourselves at last. The choice will be upon us soon to set our destiny. I drink a toasted Scotland yet, whatever yet may be. Et pour terminer, une chanson de Mark Knopfler, qui est écossais, qui a écrit lui-même cette chanson, le chanteur de Dire Straits. Et cette chanson, ce poème, ce texte, il l'a écrit par rapport à son oncle Freddy, qui est mort à 20 ans sur les champs de bataille en France lors de la Seconde Guerre mondiale. Et il était joueur de cornemuse. Donc comme vous savez, on envoyait souvent les cornemuses en première ligne pour faire peur aux ennemis. Et dans l'image de ce texte, il faut imaginer que son oncle est mort sur le champ de bataille, mais que sa cornemuse, le sac de la cornemuse continue à se dégonfler, donc le son de la cornemuse continue à sonner. Donc il y a vraiment cette idée que l'instrument continue encore à jouer pendant ce temps. Piper to the end. When I leave this world behind me, to another I will go. If there are no pipes in heaven, I'll be going down below. If friends in time be severed, someday we will meet again. I'll return to leave you, never be a piper to the end. This has been a day to die for. Now the day is almost done. Up above, the quiet seabirds turn to face the setting sun. Now that evening dawn is calling, all the hills are burning red, and before the night comes falling, clouds are lined with golden thread. We watch the fires together, share the quarters for a while. Walk the dusty roads together, came so many miles. This has been a day to die on. Now the day is almost done. Hear the pipes lay beside me, silent with the battle drum. If friends in time be severed, someday we will meet again. I return to leave you, never be a piper to the end.
on va continuer la soirée dans 5-10 minutes, histoire de se reposer du nuage sur lequel tu nous as bercé. Et on reprend de suite la soirée. À de suite. Tania qui nous a enchanté. Donc on va faire un peu comme d'habitude. On va être très freelance. Salut, c'est nous. Dans la continuité de la soirée. Et vous savez ce qu'on aime. Surtout à Slamos, c'est les Première fois. Voilà, nous, ce qu'on aime à Slamos, c'est les premières fois. Et là, on a la chance, c'est d'accueillir pour une première fois. Et attention, les premières fois, ça s'applaudit 2 fois plus. Rachida au micro. J'ai oublié de présenter le stade, de présenter la soirée, mais c'est pas grave. L'important, on a présenté Rachida. Alors, je me présente, je m'appelle Rachida et je suis malentendante. Et donc, j'ai été invitée par mon amie Anne pour venir assister aujourd'hui à cette soirée. Et je voudrais vous sensibiliser aussi sur le monde du silence. Car il est important, je suis là comme vous, dans cette salle pleine de mots. Pour moi, les mots arrivent parfois comme des vagues lointaines cassées avant d'atteindre le rivage. Je lis sur les lèvres malentendantes, je devine et je rassemble des morceaux de phrases comme on assemble un puzzle quand il manque des pièces. La musique, je la ressens par les vibrations. On dit que le slam est une parole libre. Alors ce soir, je prends cette liberté de dire une chose simple. Le silence n'est pas vide pour nous. Il est peuplé d'efforts, de fatigue et parfois de solitude, au milieu même des voix. Je ne demande pas grand-chose, juste qu'on se tourne vers nous, qu'on parle un peu plus clairement, qu'on pense aussi à ceux qui écoutent autrement. Parce qu'entendre, ce n'est pas seulement une question d'oreille, c'est une question d'attention, de regard et de place qu'on laisse aux autres. Et moi, ce soir, je prends ma place dans votre monde, celui des entendants. Merci. Bravo. Alors c'est sûr, c'est très important ce qu'a dit Rachida, c'est que vraiment, quand vous venez au micro, c'est votre moment. Et prenez le temps parce que finalement, au bout du compte, souvent le slam, c'est 3 minutes, donc finalement c'est assez dense. Donc prenez bien le temps et aussi de partager et de bien regarder votre public, quoi. Prenez bien ce moment. On explique ce que c'est le slam. Teddy, il est où Teddy? Teddy est parti loin. Logiquement, le slam, c'est 3 minutes d'un texte qu'on a écrit soi-même. Mais je crois qu'avant de commencer, que je circule avec mon petit sac et qu'on vraiment commencer la soirée, je crois qu'il y a Anne qui va nous dire un texte, hein, c'est ça. Hein. Il y a Anne qui va nous dire un texte, donc on a appelé très fort Anne. Je crois que c'était une histoire d'amour. Est-ce vrai? Je sais pas. Oui, c'était une histoire d'amour. Ah oui, c'est un monsieur qui s'appelle Mark Kelly Smith, qui a eu envie d'accompagner sa dulcinée qui l'invitait à une soirée poésie. Ou une après-midi poésie peut-être. Non, c'était une soirée. C'était une soirée, je crois. La légende dit que c'est une soirée. La légende dit aussi que c'est un ouvrier dans le bâtiment, mais en fait c'était un patron. Et il s'est fait chier en fait. Il s'est fait chier de ouf. Et du coup, il s'est dit quoi? Il s'est dit je vais mettre $1 sur le comptoir d'un bar. C'était un autre jour. Et dans le bar, il y avait une ambiance de fou apparemment. Ça s'appelait le Green Mills à Chicago. Et du coup, il a fait un texte qui était très participatif, parce que le but du slam, c'est de faire participer un public, un jury. Et tu m'aides un peu ou je fais tout? Tu fais tout. D'accord. Et du coup, il y a des gens qui l'ont imité et ils ont mis $1 sur la table pour dire un texte aussi. Et c'est arrivé jusqu'en France. Il y en a partout dans le monde maintenant.
Et en France, nous, on a dit on va pas mettre 1 euro, c'est un texte dit un verre offert normalement. Normalement. Et voilà. Et Anne, on a Anne au micro. Voilà. Bonsoir. Alors moi, je vais vous faire un slam sur la peur. Sur la peur. Ça va faire peur. Toi qui veux m'accaparer, qui veux m'ensorceler, qui m'empêche de vivre et me coupe de ma liberté. Toi, cette bête énorme qui envahit mon corps, qui tétanise mes membres et toutes mes cellules. Cette sensation de suffoquer quand tu intègres tout mon être. Tu apparais parfois à des moments où je ne m'y attends pas. Cette lourde charge qui plombe mes épaules, qui raidit toute ma nuque et paralyse ma voix. La moiteur de mes mains qui en devient gênante, la sueur de mon front qui dégouline lentement, mes mains qui se raidissent au moindre mouvement. Quand tu m'attends le soir, à la tombée de la nuit, ou derrière chaque recoin d'une ruelle sombre, caché quelque part sur ce chemin désert. Ou parfois tu arrives lorsque je suis en joie, tu veux me transporter où je n'ai pas envie d'être. En accablant ma pensée de pensées inutiles, tes farces journalières épuisent mon sourire. Et la ténacité de tes mots effraie ma joie de vivre. Je t'ai toujours dit que je t'affronterais, mais parfois mon corps se sent si fatigué. Laisse-moi vivre, laisse-moi aimer. Avec lui, avec eux, loin de toutes ces histoires. Ce n'est pas toi qui dirigeras ma vie. C'est l'amour, car l'amour reste et sera toujours plus fort que toi. Tu as beau me faire croire que tu as la solution, mais tu te caches derrière tant de manipulations. Je me suis laissé piéger tant de fois devant ton sourire mesquin, avec ton air innocent de vouloir me rassurer, me disant que toi seule étais la vérité. Mais je suis devenue une grande dame, même si la petite fille se cache derrière mon âme. Je saute de joie devant la vie. Et non, tu ne m'auras pas, car je t'ai capturé. Je t'ai aimé, enveloppé pour pouvoir te dompter. Je te laisse repartir avec toutes ces années. Après, merci d'avoir été souvent à mes côtés, pour préserver parfois mon impulsivité. Mais maintenant, je te connais. Je sais comment t'apprivoiser et t'aimer. Te remercier, te laisser glisser sur le long de ma peau, doucement, sans te bousculer. Tu m'effleures, puis repars, doucement, sans t'énerver. Tu seras toujours là pour parfois me recadrer. Mais tu as bien compris cette fois qu'il est préférable pour moi de ne plus trop te voir. Merci de t'être éloigné de mon être pour rejoindre d'autres lieux, d'autres corps, d'autres âmes. Certains ont encore besoin de toi. Mais moi, je me sens légère, sereine et pleine d'espoir. Alors laisse-moi y croire et détache-toi de moi. Bravo! Alors les règles du slam, logiquement, c'est pas de déguisement. Sauf si t'es déguisé toute ta journée avant que tu vis comme ça. C'est déjà arrivé. C'est déjà arrivé. Toi, tu pourrais venir en maillot de bain. Oui. Oui, mais non, là, je crois. Pas de déguisement, pas d'accessoires, pas de musique. 3 minutes, logiquement un texte, sa composition, logiquement un seul texte. Sinon, vous prenez des points de pénalité, mais ce soir, il n'y a pas de jury, donc il n'y a pas de note. Et puis ce soir, il n'y a pas de jury, ce soir, tranquille. on est freelance. On est freelance. Et bon, on va quand même faire tirer au hasard tout à l'heure. Seulement, bon, on va peut-être profiter de Géraldine, parce que Géraldine, tu voulais partir. Enlève ton bonnet. Juste avant de partir, tu vas peut-être faire ton texte. Bonnet. Tu l'as pas? Dans ton téléphone, je suis sûr que tu l'as. Tu l'as pas? On vit à une époque moderne. C'est dommage, alors on te dit au revoir. On te dit au revoir discrètement alors. Au revoir Géraldine. Tout le monde ensemble, au revoir Géraldine. Reviens. À bientôt. Alors, c'est sans compter la poésie du prochain ou de la prochaine qui sera invitée à venir sur scène par le biais d'une main innocente qui n'est autre que... Voilà, maintenant j'ai besoin du prénom. J'ai pas entendu. Ok. Le prochain slammer est une... Est une... Oh là là, attendez, on va la refaire. Est une... Je vous demande d'applaudir très fort la venue au micro de la très sensible, très vibrante, et c'est génial à chaque fois. Celle. Alors, ça tombe bien que tu m'aies appelé Celle, donc c'est mon petit nom de petite Celle, parce que ce texte s'appelle Je suis Celle. Oh. Ça va être salé ou pas? Eh non, avec 2 L.
Je suis celle aux cicatrices invisibles et pourtant si encombrantes. La plupart me croient invincible, fagotée de mon armure de résilience. Je suis celle au silence lourd de sens, aux mots enfermés à double tour. J'ai avalé mes cris, mâché mes défaites. Aujourd'hui, je recrache ma vérité brute et honnête. Je suis celle que la vie a tenté 1000 fois de briser, plier, nier, faire taire et classer dans ces satanées cases trop étroites où la sensibilité est tellement inadéquate. Je suis celle au feu sous la peau, du chaos doux, du cœur trop gros. Entre tempête et accalmie, je danse avec mes contradictoires envies. Je suis celle qu'on ne définit plus, ni par les normes, ni par les vues, trop entière, réelle, fragile mais si forte, mélancolique mais addicte à l'espoir qui l'emporte. Je suis celle qui transforme les blessures en étendards, les larmes en encre indélébile, la solitude en poésie exutoire, les chagrins en rimes fébriles. Je suis celle qui tombe et recommence, qui doute, vacille mais avance, titubante sur une dissonante mélodie, j'élude les failles en fredonnant ma propre cacophonie. Je suis celle qui chute mais qui choisit l'élan, celui du cœur, celui du vivant, qui dompte les doutes à coups de courage bouillonnant. A-t-on vraiment le choix dans ce chaos environnant? Je suis celle au vent calme, à la tempête douce, à la rage lucide, à la tendresse féroce. Entre ombre et lumière sont dissimulées mes sous-couches, quelques rêves subsistants gravés dans mon écorce. Je suis celle, sans masque et sans détour, sans chaîne, sans excuse, sans demi-tour. Si ma voix tremble parfois et mon regard s'évade, c'est que mon âme déborde et que mon cœur bat la chamade. Je suis celle, aux mots en rafale, à la voix brute souvent bancale. J'expie mes peurs, je crie mes rêves, à contre-pied d'une vie qui m'épuise et m'achève. Je suis celle qui se choisit sans couronne ni trône. Je règne sur ma vie seule en Amazone, qui ne veut plus attendre des autres une permission, être enfin moi, sans aucune compromission. Je suis celle qui aime, qui vibre, qui trépigne, qui croit en l'amour triomphant et glorieux, le cœur subsistant mais qui souvent se résigne quand à trop donner les partages ne sont pas harmonieux. Je suis celle, je suis vous, je suis ce texte, je suis Céline et je vous aime en quelques lignes. Waouh! Ouais, je suis chaud. Et tu fais des rimes, hein? Une bière éliminée, c'est bon. Moi aussi, je suis chaud avec une bière. J'ai un chat psychopathe, un peu tendance serial killer. Il a de ces regards, des attitudes. Putain, j'ai un trou mais monumental. C'est affreux. Ça tombe bien, je ouais, vais pas ça le c'est son. quand t'as les bières, c'est quand t'as les bières. Ouais, bon, j'enchaîne parce que comme je suis un homme du spectacle. Encouragez-le, s'il vous plaît! Moi je suis Monsieur Trou en fait, parce que je m'envole, donc après je tombe dans mon trou en fait. Je m'applique à finir, pour que rien ne se perde, et enfin disparaissent les restes, entre autres. Mais jamais il n'y a assez, soi-disant, pour un repas complet et équilibré. Patati patata. Alors, ma femme refait d'autres restes qui vont rester. J'ai encore notre trou. Je vais faire là. Des petits trous. Le trou, On va taper la Rester à leur place, parce que si on aurait quelque chose de sa place, il n'est pas à sa place. Putain, mais c'est affreux, c'est affreux. C'est affreux parce que quand tu te mets, en fait, tu te mets au bord d'une falaise. Moi, quand je fais un texte, je me mets au bord d'une falaise, je me mets au bord de tout, donc je tombe dans le trou. C'est un truc de fou. Hein. Et j'enchaîne toujours pour, plus ou moins par le même texte, je vais essayer de ne pas avoir plus de trous. Non, ouais, mais c'est le problème, c'est que je ne devrais pas boire de bière et faire les textes. Vive la sobriété.
Bon, je fais toujours. Bon, alors tu sais quoi, je fais toujours le même texte sur lequel je réussis à peu près à retomber sur mes pieds. Je m'appelle. C'est pas un secret, je m'appelle Noël. Noël. C'est le même nom, même prénom. Et j'aime bien parce que ça fait super aligné, toi. Ça fait bien rangé, toi. Parce que moi, il y a un truc que je me dis souvent, c'est chaque... Il y a un truc que je me dis souvent, mais comme tout le monde l'entend et le entend, il y a tout le monde qui le sait, chaque chose doit avoir sa place, et chaque place a sa chose. Tout seul. Chaque chose. Chaque place va avoir sa chose. Refait. Chaque place, chaque place va avoir sa chose. Attends. L'avantage, c'est quoi? C'est quoi l'avantage? L'avantage, c'est quoi l'avantage? L'avantage, c'est quoi? C'est quoi l'avantage? Quand chaque chose est à sa place, c'est quoi l'avantage? C'est que... On le retrouve. On le retrouve, c'est normal, puisque chaque chose est à sa place. Mais c'est surtout quoi l'avantage? C'est quand on ne cherche plus rien. Ni le chat. On ne cherche rien. Pourquoi on ne cherche pas? Parce que chaque chose est à sa place. Et le truc qui pose problème, ça pose vraiment problème, c'est que quand tu as besoin de quelque chose, qu'est-ce qui se passe? Tu le Cherche. Déplacé. Tu le prends. Et quand tu le prends, qu'est-ce qui se passe? Il est plus à sa place. Non, tant que tu l'as pris, ça va. Mais quand tu le prends, qu'est-ce qui se passe? Tu le déplaces. Place. Et automatiquement, il va à la Place. d'une autre Chose. Et cette autre chose, automatiquement, qu'est-ce que ça fait? Elle va là. Place de l'autre chose. Calmez-vous. Bon, parce que bon, ça va. Quand il n'y a que 3 choses. Ça, je maîtrise, toi. Quand ça fait 3 fois 3, 9 déplacements calculés. Tout revient à sa place. Là, je maîtrise, mais ça va, mais malgré tout, c'est souvent le bordel. Bonjour tous. Voilà. Alors, c'est bientôt la Saint-Valentin, dans une semaine. Alors, beaucoup cherchent l'amour sans forcément le trouver. Alors, avec mon âge et mes amis, tous installés, en couple, mariés, la seule célibataire je suis. Alors, j'ai pensé que les agences matrimoniales, virtuelles ou pas, seraient mon salut. Dès qu'on y pénètre, ils nous abreuvent de belles paroles, ils nous encensent de leur parfum d'amour et puis de séduction. C'est sûr, la première offrande, ce sera moi, la belle Carole. Je fais semblant d'y croire un peu, pour choisir sur papier aussi glacé que mon heureux élu. J'annonce le poids et la stature. Ça fait un peu marcher aux puces, mais bon, je vais en choisir 2. Le premier est d'origine russe. En ce moment, c'est un peu... Mais enfin, le premier est d'origine russe quand même. Le second, prof de natation. C'est des cons. Voilà, c'est ça. Dès que ça y est, les rendez-vous sont ficelés. Dès que j'entre dans le café, je suis pas du tout naturelle. Vladimir a un franc-parler, mais je suis tout à fait hostile et rebelle face à ces sons gutturaux qu'il fait en se raclant la gorge. En entendant ces mots,
très vite mon avis. Faut pas que je le forge. Je suis vite sortie en solo car l'idéal de Vladimir était de me voir cuisiner et après le repas, s'endormir. Quelle perspective de joyeuse vie. Seconde rencontre, prof de natation. Pas moi. Je m'attends à quelqu'un d'athlétique. Un homme, une bouteille cylindrique accrochée au nez, me sourit. C'est donc ce gars-là, le sportif. Il me parle de ses problèmes de vie. Il me dit qu'il veut une infirmière pour soigner ses jours de malade, que le sport c'était une autre ère. Maintenant, c'est son air qui en rade. Là aussi, je suis vite sortie. Désolée, j'ai pas la fibre médicale. Avec mon âge et mes amis, tous en couple, mariés, la seule célibataire je suis, et célibataire, je resterai pour mieux profiter de la vie. Bravo! Bien avant de te connaître, donc Oui, c'est non, pas mais... mal. Ah, mais il s'appellerait pas Hervé, le manager en question. Je sais pas. Et alors, il y a parfois dans la vie, sans agence matrimoniale, il peut se passer, on peut avoir de belles surprises. Alors je t'ai rencontré un matin, sur le bord du chemin, tu ne savais pas où aller, tu ne faisais qu'errer, tu ne savais pas quoi faire, tu ne savais pas quoi vivre, tu ne savais pas de quoi vivre. Tu m'as regardé sans savoir pourquoi. Parce que j'étais là, parce que je te parlais, parce que déjà je t'aimais. Je t'aimais. Alors, dans un sourire chantant, tu as pris ta guitare et puis tu as joué longtemps, longtemps, longtemps. Seulement, tu as cessé de me regarder et tu as cessé de sourire. Excusez-moi, mais je vois des choses qui me font rire. Putain, tu fais de la guitare, toi? Non. Pardon, je continue. Seulement, tu as cessé de sourire et tu as cessé de me regarder et tu as continué à me regarder d'une intensité à rougir, d'une intensité à pâlir, d'une tendresse à frissonner, d'une tendresse à embrasser, pour figer ce moment furtif, pour le rendre de nous captifs, pour le transformer en instant d'éternité. Depuis, tu partages ma vie, tu as transformé mon passé, mon présent, tu l'as enchanté et notre avenir reste à construire. Tu as mis des étoiles sur mon ciel, éclatantes comme du vermeil. Tu as mis des couleurs sur mes jours, belles comme des aquarelles, et tu as mis sur mes nuits de l'amour. Je t'aime toujours comme au premier jour et plus encore. Ok. C'est la technique du slam. Ouais. Alors c'est un texte que j'ai écrit en réaction aux attentats qui ont eu lieu en Australie il y a quelques semaines. Ça s'adresse aux terroristes et ça s'appelle « Ma haine ». Pourquoi c'est toujours l'innocent qui se trouve au bout du fusil? Pourquoi toutes ces rivières de sang, ces blessés, ces corps sans vie? Rien ne justifie tous ces morts. Pas même vos croyances, votre foi. Vous pourriez l'expliquer encore? Je ne comprendrai toujours pas. Comment peut-on revendiquer des crimes commis au nom d'un Dieu et faire preuve d'autant de lâcheté avec la rage au fond des yeux? Et s'il existe quelque part, que peut-il voir au fond de vous? Pas des martyrs mais des barbares, pas des serviteurs mais des fous. Il n'y a pas d'absolution pour le chaos que vous semez, ni aucune justification qui puisse un jour vous excuser. Je vous maudis pour 100 000 ans, je vous condamne à chaque seconde, mais sans armes, sans verser le sang, avec ma plume et ma faconde. Ce qui est si lourd en ce monde, c'est vivre avec ces injustices, avec la tristesse qui m'inonde et le désespoir qui s'immisce. Je sais bien que la sauvagerie ne va pas s'arrêter demain, mais malgré toutes vos inepties, je veux toujours croire en l'humain. Ce qui distingue l'homme éclairé des monstres sans humanité, c'est qu'il préfère l'indifférence aux cruautés et aux violences. C'est qu'il tolère, même désunis, les religieux comme les athées, sans la colère qui vous détruit, dans l'acceptation et la paix. Vous êtes des monstres sans pitié, indéfendables, impardonnables, les déchets de l'humanité, les ordures les plus détestables. Mais je suis différent de vous, et même si vous frappez encore, je suis peut-être idiot ou fou, mais je ne souhaite pas votre mort.
Je vous souhaite de trouver la paix et la voie de la rédemption. Puisse-t-elle enfin vous éveiller au-delà de toute religion. En attendant ce jour béni, moi je vais pleurer toute ma peine, car vous avez tout mon mépris, mais vous n'aurez jamais ma haine. Bon alors celui-là, je suis en train de le mettre en musique en ce moment. Vous le connaissez, mais en le mettant en musique, j'ai écrit un petit supplément que vous connaissez pas du coup. Donc on va faire celui-là, enfin pour ceux qui le connaissent. Oh, Ça me stresse. Mais t'as le texte. ah oui, c'est vrai. À écrire sur un banc 5 minutes avec foi. Ne pas combler ses blancs, juste être avec toi. Prendre tout notre temps et se laisser le choix. Toucher le bonheur du bout des doigts. Ne plus compter les heures, le temps pèse de son poids. Je veux écouter ton cœur, dis-moi tout ce qu'il croit. Qu'on se redonne une chance, qu'on en prenne le droit. Car quand on y pense, vivre ça se refuse pas. Même sourire sur un banc, 5 secondes avec toi. Raconter nos histoires, ne pas en rester là. Nos échecs, nos victoires, ne pas baisser les bras. Tu le sais, bien plus tard, nous rigolerons de ça. Nous irons dans les bars, nous on s'amusera. On se fout des connards qui nous jugent en deçà. Nous sommes libres comme l'art, il ne nous appartient pas. Car croiser des regards, c'est ce qui compte dans tout ça. Je préfère mourir avant qu'avoir 5 siècles sans toi. Ce n'est pas bien poignant, tout est fade sans ta joie. Quand mes idées sont noires, je me souviens de ta voix, alors je fredonne l'espoir tant qu'il y en a. Et je garde en mémoire tous nos éclats. Je veux pas te dire au revoir, pour les autres ça compte pas. Je m'en branle de la gloire, si tu n'es plus là. Je voudrais juste te revoir, mais je sais qu'on ne peut pas. M'asseoir seul sur un banc et voir la vie passer. Marcher seul au devant sans me retourner. Croiser tout un tas de gens, aller boire un café, t'attendre le plus longtemps que tu viennes me chercher. Quand nous étions enfants, nous grimpions les rochers, tu sais, c'était bluffant notre complicité. Personne ne m'a autant changé. Personne ne le comprend. Je peux pas l'expliquer. C'est passé dans le sang notre belle amitié. Il ne me reste que ce chant pour te le prouver. Je l'écris en souffrant comme pour t'invoquer. Je le dis en t'aimant, non, je peux pas me tromper. Ces photos d'un autre temps m'ont plongé dans le passé. Tu sais, je me surprends parfois même à pleurer. J'ai trop de sentiments à venir t'hurler. C'était pas ton moment. Pourquoi nous laisser? Alors je n'oublierai pas tout ce qu'on s'est dit sur ce banc, ou plutôt tout ce que j'ai dû imaginer, parce qu'on n'en a pas eu le temps. Je pense à tout ce qu'on s'est aimé sans pouvoir l'exprimer. Je veux pas porter de regrets, bien sûr je suis frustré, mais je veux juste célébrer et protéger tout ce qu'on a vibré. Même si l'absence m'a blessé, je lève les yeux vers le ciel quand j'ai besoin de me poser, de respirer, de parler à mon cahier, comme si t'étais à mes côtés, comme quand t'étais à mes côtés. Comme si je pouvais tout te raconter, comme si je devais tout te raconter. En fait, c'est un texte que j'ai écrit en décembre 2023. Quand j'étais à Cannes-sur-Mer, je me suis assise devant le marché de Cannes-sur-Mer et je regardais les fresques en face. En fait, le contexte, c'est que je venais de déposer un dossier qui m'avait demandé beaucoup de douleur pendant des mois, à se remémorer quelque chose qui m'est arrivé. Bon, je mets le mot cancer, voilà. Et c'était un dossier que j'avais dû déposer parce que j'avais dû me replonger dans les trucs médicaux, enfin, tout ce qui est très très chiant. Et le fait de le déposer juste dans la maison d'à côté départementale, je me suis sentie soulagée. Et pour la première fois de ma vie, j'ai écrit un texte un peu instantané. Je ne l'ai pas corrigé depuis. Donc voilà, je vous l'offre. Jaune s'envole, rouge reste, violet tire et revient, et le vent enrobe tout. Soca chaude, café avalé, guitare chante et les notes s'envolent. Ciel feutre, guirlande tendue, musique claire, et l'ambiance donne le bonheur. Rose douce, tulipe franche, œillets groupés, et les impressions se dessinent. Murs bréchés, fresques dessinées, volets ouverts, et l'oiseau se pose. Cœur ouvert, respiration, esprit calme,
corps reposé et je me sens bien. Bravo! Il est sympa, hein? Non, ben, c'est un texte que j'écris à 2h39 du matin. Je ne dors pas en ce moment, donc voilà. Donc, autant que donc, savoir pardonner. C'est bon? Voilà. Non, ça va quand même. Vous m'entendez? Non, ça va, j'ai une grosse voix en plus. Donc, savoir pardonner. J'ai porté des poids lourds, des poids que j'ai portés avec mes larmes et mes jours. J'ai crié, j'ai hurlé, j'ai laissé mes silences devenir des éclats de verre dans ma poitrine. Mais pardonner, c'est quoi? Pardonner, ça commence par moi. Pardonner, ça commence par respirer. Poser mes mains sur mes blessures, mes chaînes et les briser. Pardonner, ce n'est pas oublier, ce n'est pas dire c'est bon, ce n'est pas sourire alors que ça brûle encore. Pardonner, c'est choisir de marcher sans les poids, c'est de vivre et de laisser le vent souffler sur mes blessures. Alors oui, je pardonne pour moi. Je pardonne pas pour qu'on m'applaudisse. Je pardonne pour que mon cœur retrouve la paix. Pour que mes nuits cessent de me parler de toi. Je pardonne pour que mes mains soient détachées. Pour que mes mots puissent enfin chanter. Pour que mes blessures deviennent ma force. Je pardonne et dans ce souffle, je deviens plus grande que ma colère, plus forte que ma douleur. Plus légère que mes chaînes. Pardonner, c'est une révolution silencieuse. Pardonner, c'est mon acte de liberté. Bonsoir. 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 Alors, j'étais parti sur un truc ce soir, et puis on m'a rappelé que c'était bientôt la Saint-Valentin. Alors, comme je suis un peu taquin... J'organise la soirée de Saint-Valentin ici. Ah, il y a une soirée en plus, c'est génial. Il faut venir à Pico, hein. C'est dommage, je suis marié. C'est des concerts, non mais c'est des concerts. Ah ouais, ok. D'accord. Enfin, on n'est pas mariés, mais ça fait 20 ans qu'on est ensemble. Mais bon. Et je me suis dit, quand même, c'est l'occasion de balancer une super tragédie. Alors, excusez-moi. Bon, vous le prendrez comme vous le prendrez. Dernière plage. Née en une fracture, celle de l'éclat d'un monde. Mère Valkyrie et père toujours en fronde. Dans ses poings, l'alcool. Dans ses yeux, la rage. Et moi, gosse silencieux qui nie ses orages. Désolé ma belle, ce sera notre dernière plage. Plus de parcelles valables, tout part au recyclage. À l'école, tout commence avec ces gamins qui pointent ma peau, mes traits, mon nom qu'ils déjointent. Un simple mélange, ni figue ni raisin. Une cible facile, une tête à claque. J'ai appris trop tôt que ce monde est une scène, que l'on gueule pour un crime, un motif, une gêne. C'est colonie dans les têtes, tatouage sur la peau. T'es pas d'ici, rentre chez toi, même dans un cercueil, frérot. Et l'instit détourne les yeux pour cet état aveugle, sciant les bancs en ce procès où l'accusé est le précaire. Échec programmé pour la petite tête téméraire, à quoi bon apprendre si ce monde n'est plus salvateur? Désolé ma belle, ce sera notre dernière plage. Mon cœur ne tient plus malgré ce camouflage. Et puis, l'amour en cet âge, un mirage fragile. L'illusion s'étend, vibrant par mon exil. J'ai cru qu'elle comprendrait sûrement ce que je suis, derrière les murs, aussi derrière les paris. Mais comment toucher quand même les mots? Comment exister quand on se tait trop? Je voulais juste ce regard, qu'elle s'empare du mal sous l'arsenal. Je suis resté lié, benet, muet et fou, un spectre virevoltant qui irrite même des gourous. Et alors, comment pouvait-elle savoir, car l'âge et la détresse
ont des nuances à prévaloir. Ainsi j'ai acté cette fin trop lourde, adieu idiot en râle qui sourde, je fais couler mon obscure ombre sur ses joues, et en son cœur sûrement creuser un trou. Pourquoi ce poids futile, cette peine injuste? Un amour éphémère pour une main trop frustre. Je voulais qu'elle me voie, qu'elle me sauve, brusquette, mais j'ai gravé en son âme une absence, une perte. Alors ce soir j'écris ma fin, d'une main tremblante, hélas, sur le chagrin, pas pour qu'on en pleure, pas pour qu'on en rie, pour que l'on sache ce que c'est que d'être poursuivi par un monde sans amour. Vole de tes ailes, ma belle, ce sera notre dernière plage, une indolente histoire au fond d'un de ces villages. Dernière plage. Bravo, Bravo. C'est sûr. Elle reste bloquée à cette... Non, je vais pas faire ma star non plus. Alors. Oh, il claque un peu celui-là, faut faire attention. Pourtant, ça t'allait bien, Petit Lumière. J'aime bien faire Petit Lumière. C'est un tout petit texte, ça va pas durer 3 minutes. Ça parle de tout ce que vous êtes venu faire ce soir. Ça y est, j'ai écrit. Encore une fois. Mais surtout, il faut que cela soit dit 100 fois. Car maintenant que je sais le bien que cela fait, je ne puis m'empêcher de sans arrêt les lire et les répéter. Et quand je suis fier de mes mots, vient le plaisir et le soulagement. Et ensuite la diction avant l'addiction, le plus souvent. Quand ils me ressemblent, il me semble que je puisse les dire partout, avec confiance, et les partager surtout. Oui, je vous l'avoue, quand ces mots sont sortis, quand ils se sont reproduits et mis en famille sous ma plume devant moi, pour se mettre à vivre comme des enfants rois, j'en fus fier comme un père, et j'ai eu envie, comme un devoir, de les faire voyager et de m'en émouvoir. En échange, dans ma bouche, ils se complaisent, pour sans gêne me mettre à l'aise, au point de les répéter sans aucune humilité, en public ou en privé, me justifiant d'une mission, alors qu'il ne s'agirait que d'un plaisir solitaire, qui rêve de se faire surprendre, au contraire, par des bravos d'admiration, tant que de compassion. Heureusement, il s'agit maintenant de passion, sans inhibition, de passion pour une délivrance, une drogue bienfaisante, sans ordonnance. Mais parfois, la vie, d'un coup plus fort nous secoue, nous donne un autre rendez-vous, et sort alors un texte le plus beau et le plus fort que tout, et celui-là restera caché entre nous. Vu que vous avez évoqué la Saint-Valentin et tout ça, je me suis dit bon, pourquoi pas faire ce petit texte-là que j'ai appelé « Rictus ». Alors que mon audience prolifique me réclame corps et âme d'aborder un sujet plus léger, me voici à un tournant fatidique où je vais me risquer à faire l'allégorie du verbe « aimer ». Me prenant soudainement pour une machine à écrire, je relève le défi cette fois de vous faire grimacer un sourire. Je ne vais pas aborder l'amour sous ses traits illusoires, mais dans la modernité de sa quête péremptoire. Ayant à mon actif quelques heures de survol dans le monde merveilleux du célibat subi, je me suis laissé parachuter, souvent à regret, dans l'univers bancal des sites de rencontre du 3e type de Néandertal. Passant haut les mains les épreuves écrites cachées derrière mon écran et le panache de ma plume d'Aphrodite, il fut aisé d'équeuter mon petit cœur d'artichaut, effeuillé match après match par des héros. Pardon, ne faisons pas de liaison malencontreuse. Super mytho, super lover, super connard, superficiel, mais aucun Superman. Ceux-là sont, semble-t-il, enchaînés à la maison par leur Wonder Woman.
Donc, les cyberprinces pas très charmants, n'écoutant que leur excédent de testostérone, sans jamais prendre en considération la femelle, elle aussi sous l'emprise des hormones, mais qui, sous sa cage thoracique, a autre chose à faire palpiter que des seins en plastique. J'arrête ici tout amalgame sur l'historique homme, femme, mode d'emploi, consulté 1 milliard de fois. L'amour pour les nuls en édition limitée, publiée en 10 tomes. Sorte d'histoire sans fin où il faut avoir le cœur bien accroché pour ne pas se spoiler. Donc, à des fins purement expérimentales, j'ai tout essayé, testé, espéré, illusionné, même culbuté. Oh, Céline. Soumise à une étude de probabilité en sachant que sur mon échelle d'adaptabilité, la moindre secousse émotionnelle peut tout déstabiliser. Et ben voilà, patatras, l'élastique de ma sloggy a cédé. À force de crier au loup, sans en voir la queue, on finit esselé, mais somme toute pas malheureux, parce que de purges lacrymales en mycose vaginale, de déboires amoureux aux gueules de bois au réveil désastreux, de baises en ville remplies de linge souillé aux portes cochères qui finissent par grincer, l'amour toujours ou juste d'un jour, de bonhomies en turbulence, de nuits débridées de la seconde chance, de disparition matinale au saut du lit genre à Bracadabra by Houdini, rien n'est plus virulent que toutes ces déconvenues. En un seul mot, bien sûr, je parle d'inconnus. Accrochons-nous, jeunes gens, cyberattaqués de faux semblants de bévues et d'erreurs de casting. Ne nous perdons pas en soupirs et craquages de string. Parce que probablement, tapis dans l'ombre, se cache celui ou celle qui nous est destiné. Juste un pauvre con au GPS mal renseigné qui, dans l'obsolescence de nos amours programmés, a oublié ce fichu mot de passe pour que l'on puisse enfin se connecter. Alors, ça parle de l'amour, la sexualité. C'est pas juste un corps, c'est un langage. Des frissons sur la peau, des désirs qui brûlent, des mains qui cherchent, des souffles dans le cou. L'amour, c'est apprendre, se toucher, se dire, s'écouter. La sexualité, c'est oui, c'est stop, c'est non, c'est encore, c'est choisir. C'est le plaisir, c'est le respect, c'est l'envie, c'est liberté. Aussi, c'est rire, c'est trembler, c'est jouir. Chaque corps raconte une histoire, chaque désir est un poème. Le plaisir se partage, la sexualité, c'est un voyage. Dans nos peurs, dans nos envies, dans nos limites, écoute-la. Elle te parle d'intimité, de confiance, elle parle de toi, tout simplement. Ouais, ouais. Bon, c'est bon. Ok, je m'en vais. Déjà, ça commence mal. Oui, ça fait partie en fait d'un ensemble de textes que j'ai écrits qui s'appelle Les moments de l'amour. Alors, on retrouve tous les moments importants que l'on rencontre tous, c'est précieux, que l'on garde avec nous. Ces souvenirs, ces choses qu'on garde pour nous. On s'en doute un peu, il y a la déclaration, il y a la rupture, tout ça, il y a plein de choses. Mais il y a un moment dont on ne parle pas souvent, et pourtant ça en fait partie également. Une porte claque, puis le silence. Un tissu s'arrache avec impatience. Les ventres se collent avec insistance. Les mots sont en trop pour qu'on y pense. Les visages se respirent, les visages transpirent, les lèvres s'agacent, les langues s'enlacent, les bouches s'embrassent, les bouches s'écrasent, les bouches se cherchent à corps et à cri, les bouches s'agrandissent à tout prix. La chair est brûlante et frissonne, la chair n'est plus à personne, les pouls s'affolent et s'effacent, les odeurs se suivent à la trace. Les mains courent et serrent, les doigts se tordent et s'enserrent, les peaux brûlent par les pores, les yeux
pleurent et se dévorent. Les gorges grognent, les hanches se cognent, les bras se dérangent, les jambes se mélangent, les corps luttent, les corps chutent, les corps s'embrassent, les corps s'enlacent, les corps s'entassent, grand bien leur face, grand bien leur passe. Les corps se renversent, les corps se transpercent, les corps sont rompus, les corps n'en peuvent plus d'avoir trop attendu comme un malentendu. Les mouvements s'harmonisent en accord, pas de son, juste un corps à corps, les cœurs s'accélèrent encore. Dehors, la ville s'endort, une ombre murmure encore, la chair en réclame encore, un gémissement enflamme l'air, le sang, les larmes. Tout est en désordre. Juste l'envie de se mordre. Et les souffles se calment. Et les souffles s'accordent. La porte claque. Et le silence subsiste seul, un vide immense. Sur le bord du lit, un stylo glisse et tombe sur le lino. Et sur le post-it, on lit. Chez le juge, à jeudi. Avec la vie que tu mènes et combien tu me malmènes, je ne devrais pas céder à tes retours inopinés. Mais c'est sûr, je t'ai dans la peau, j'en perds même mes idéaux, je cède à tes caprices et je me plie à tous tes vices. J'en oublie ma dignité, laissée à ta cruauté. Dès le début de l'âge adulte, il a fallu que sur toi je bute. Il a fallu que sur toi je culbute. Tu viens hanter mes blanches nuits. Peu à peu, tu détruis ma vie. Tu as usé, abusé de ma jeunesse, la transformer en détresse, pour me faire plonger dans ton antre, me faire glisser dans ton ventre, me soumettre tes perversions, me salir de tes obsessions. Et moi, je ne peux pas me refuser puisque tu reviens toujours pour me nuire. Et je me laisse abuser. Seulement, tu me laisses vivre d'heureux soirs. Je peux cultiver l'espoir, je peux chasser les nuages noirs, je peux entrevoir une vie facile, bien loin de toi servile. Et puis, tu reviens à l'attaque en me donnant une vraie claque. Et c'est sûr que je finirai en vrac, ma maudite sclérose en plaques. À moins qu'avant, je ne te craque et que tu finisses en flaque dans laquelle tu disparais. Et bye bye sclérose en plaques, au plaisir de ne te revoir jamais. Bravo. Puisqu'on est dans les corps, Voilà. je vais m'excuser d'avoir lancé l'internalisation du conflit intérieur, mais bon, pourquoi pas, hein, c'est la Saint-Valentin, c'est l'occasion de se retrouver les uns les autres, il faut bien un début. Celle-là a été prévue pour l'été, mais là c'est chaud, alors on est que... Moi je sens qu'on est presque en été. Ouais. Peut-être que je suis le seul à sentir ça. Jacques a dit, on est tous en été. Ok. D'accord. Jacques, ta gueule. Ouais. Alors, boucle en plage, boucle et plage. Pulsion et plastique, perfusion de plaisir. Verre miroitant, vapeurs et désirs. Addiction dans l'instant, ivresse insatiable. Nos corps s'agitent, s'enivrent de beaux diables. Boucle en plage, bouclée plage, sable sur la peau, peau salée, soif sans fin. Oh, voilà la farniente, fluide et feutré, enfin. Fugue douce, frisson à délice pour une face. Le souffle s'allonge, le temps se tord, s'efface. Pile, pose si précieuse comme une promesse paradoxale et monnaie du désir dormant, se contient et s'exhale. Redondant ce désir, rampant et rugissant, enserrant la liberté du cœur et son sang. Boucle en plage, bouclée plage, cruauté du succès, carrousel des obsessions. Joie jetable, parasol en champignons, abstinence aiguë, attente zélée, allure implacable. Derrière les rires et la chaleur des sables, chaque année, le même script, le même rythme, le faux verdict. Addiction, aspiration, allégeance, la mer murmure ou mugit, recommence. Le soleil martèle doré sur l'océan des vies,
et elle qui s'étire en soupirs de crème solaire et de cris. D'enfant, tandis que tisse sa toile le piège à bonheur. Boucle en plage, boucle les plages. Si elle pouvait nous dire, si on savait se souvenir, à quel point les splendeurs se partagent. Que n'importe qui sait être sage. Et quand le trajet se boucle, la foule arrimée s'acclame. C'est bouclé, le temps magnifique mérite bien un virage. Alors, toujours lié à l'actualité, c'est un texte que j'avais écrit il y a 2 ou 3 ans pour un petit garçon qui s'appelait Nicolas et qui s'était donné la mort après avoir été harcelé à l'école. Pour ce soir, ça sera prière pour Camélia, qui s'est suicidée il y a 3 semaines pour les mêmes raisons. Elle avait 17 ans. Aux Camélias du monde entier, à tous les gamins sacrifiés par des petits juges encartables et des adultes irresponsables, à toutes les petites âmes perdues qui jouent là-haut dans les nuages, parce que personne n'a entendu la sirène du dernier voyage. Il y a tant d'appels au secours, de supplications, de prières, mais quand le monde y reste sourd, c'est la vie qui devient l'enfer. Quand la peur nous met à genoux, quand on ne sait même plus sourire, l'unique chemin qui s'offre à nous, c'est mourir pour ne plus souffrir. Des décennies d'enfants perdus, alors au ciel, combien sont-ils? Dans le cimetière des disparus, de combien de tombes s'agit-il? Dites-moi combien de temps encore le massacre va-t-il durer? Combien faudra-t-il donc de morts pour voir le monde se réveiller? Toutes ces cordes qu'il aura fallu juste pour éveiller les consciences, tant de suicides et de pendus, tant de malheurs et de souffrances, l'insouciance trop vite oubliée dans la douleur de cette errance, tant d'innocence désintégrée par la haine et l'indifférence. En mon temps, j'étais Camélia. Les cicatrices sont toujours là, et elles ne guériront jamais, mais je suis là pour en parler. Crier mon incompréhension devant tant d'inhumanité, et la triste constatation qu'en 40 ans, rien n'a changé. À cet ange que j'aurais dû être si je n'avais pas résisté, aux adultes méchants et bêtes que je ne pardonnerai jamais, à ceux qui sont restés debout malgré ces douloureux combats, à ceux qu'on a mis à genoux, à ceux qui n'en reviendront pas. Mes pensées vont vers vous ce soir, dans ce poème pour les étoiles, nourrissant le secret espoir qu'il n'y ait plus d'invités au bal. Mes rêves naïfs, mes utopies, mes chimères, je les dépose là, qu'ils s'envolent à travers la nuit, dans cette prière pour Camélia. Bravo. Je sais pas ce que je veux faire de toute façon, j'aurais rien prévu. Vous êtes sûr que vous voulez pas que je fasse des bêtises? On veut comme si de rien. Parce qu'il y a un thème qui a été lancé tout à l'heure. Alors j'ai cherché un texte mais je l'ai pas retrouvé. Et du coup j'ai trouvé celui-là. Elle s'est approchée, comme si de rien. Elle m'a simplement parlé de tout, de rien. Elle a attrapé mon téléphone dans mes mains et s'est mise à pianoter dessus, comme si de rien. Son naturel m'a de suite plu. Je me sentais bien. J'ai rarement vu un sourire comme le sien. Alors je me suis tue lorsque j'ai senti son parfum. J'ai souri presque autant que son regard. Elle est futée, je l'aime bien. Elle a un charisme de rockstar. Ce n'est pas le moment de faire le malin. Elle est agréable, drôle et douce. C'était fluide, j'étais à l'aise. Pour une fois, je n'ai pas trop la frousse. Pourvu que je lui plaise au moins un petit peu. Que je ressente enfin une secousse. Si possible, pas celle qui ressemble à ce moment où on me repousse. Voilà que j'en tremble, comme si de rien. Elle est captivante, je n'y peux rien. Elle a une histoire dont je deviens de plus en plus curieux. Elle est le voyage, le mystère. J'essaie de ne pas trop rester silencieux. A-t-elle quelqu'un à qui plaire? Regarde-t-elle la pluie tomber quand il pleut? J'écoute attentivement les mouvements de sa bouche. J'essaie de contenir mes maladresses. Des fois, il faut dire que j'en tiens une couche. Je perds mes moyens, je stresse. J'essaie d'être marrant, sérieux, pas chiant. Je ne suis pas sûr d'être très intéressant. Je contiens mes émotions comme si de rien. Elle me parle encore, c'est déjà bien. C'était ce genre d'instant que le cœur retient. Je suis bon à rien. J'étais à la fois paumé et perdu, mais avec un phare éblouissant mon chemin.
Enfin, jusqu'à ce que quelqu'un vienne sonner la fin de cette rencontre. Je pars sans rendez-vous, j'ai honte. Nous échangeons un « à plus tard », comme si de rien. Que j'espère ne pas être un « à jamais ». Plus tard, j'ai pris mon stylo pour écrire ces quelques mots. J'espère la revoir. Je rêve presque au cours d'une balade. Elle glisse enfin sa main dans la mienne, comme si de rien. Bravo! Voilà. Alors je ne vais pas répéter, je vais demander beaucoup de chance. Oh! Un carton. C'est les livreurs de la camionnette. Ils ont laissé traîner. Gros carton. Il n'y a pas d'adresse dessus. Il n'est pas perdu. Si j'en mettais une. Ce serait drôle que le carton serait perdu. Oh! Attention, ils reviennent. Ils arrivent, les livres. Les livres. Mais c'est la première fois que je suis livrée à moi-même. Bravo. Dans le micro? Non, je vais essayer. Franchement, ce serait mieux pour la captation son. Ouais, non, mais il s'en fout en fait. Je m'en fous, moi. Ah, c'est un fou, lui. J'ai la nette sensation d'avoir un chat psychopathe. Un peu tendance serial killer. Il a de ces regards, des attitudes. Ou alors, malentendu, cette sensation, c'est lui qui l'a. Alors, pour adopter nos codes, dissuader toute attaque, naturellement, il se serial-killise. Mais moi, c'est drôle parce que j'aime pas la mienne de sensation quand il me guette, mon chat serial. Car avec mon petit museau, mes petites oreilles, mes petites moustaches et ma queue grise, j'ai l'impression qu'il veut me bouffer, mon chat serial. En fait, ne répétez pas.
depuis quelque temps, depuis la mi-août, Non. ma femme m'attrape et me sourit, m'appelle Mickey et demain encore m'appellera. C'est pourquoi depuis, je cherche les trous. Parce que j'en ai trop peur de mon chat killer. Bravo. Remercier chaque soirée est un chemin. Chaque soirée est un chemin partagé. Je voulais vous remercier de l'avoir partagé avec nous ce soir et quel bonheur. Et à très bientôt. À vous. À toi. Ça peut être la semaine prochaine à Nice et dans un mois ici. Dans un mois ici, attention, j'ai prévu un groupe. J'ai 3 artistes que j'adore particulièrement, comme si j'avais que 3 doigts à ma main droite. Et dans un mois, il vient un artiste que j'adore qui s'appelle Lonnie Riot. Et ça va être une tuerie. Donc je vous donne rendez-vous dans un mois. Et voilà quoi, dans un mois ou la semaine prochaine à Nice. Et on applaudit très fort, Tania qui a fait la première partie. Je vous remercie très fort, je vous embrasse très fort. À très bientôt. Et puis ah oui, les derniers mots de chaque soirée slam, c'est restez vivants.